Kararag kadagiti nagturbos ti panagadal. Amami a managayat, daytoy na indaklan nga aldaw, agyaman kami ti parabor ti edukasyon, nga naragpat dagiti anak mi, ti panagturbos da ti panagadal. Italek mi idaken kaapo, nga tarabayem ida, ti amin nga plano, ken arapa apda, ket papigsaem kaditinakem da, tapno agbalin, nga nabaligyan, ken nasaya at ti pagbalinanda. Ama ang managayat, ikam kad ida apo ti oportunidad ken karit, tapno maragpat da dagiti arapa apda. Giyaman kami ngarod apo, ti panangbayabay mo, kadagitoy nga anak mi, ket dawaten mi apo, nga itultuloy mi ida, nga salwadan ken salakniban.